prif nod cyfun a Gwynedd ydy creu cyfleon drwy diwylliant. Peth fwyaf da ni wedi bod yn canolbwyntio yma yng Ngwynedd ydy cefnogi dysgu fel teulu. Y ffordd da ni wedi bod yn weithredu hynny ydy trwy llofnod dysgu teulu. Da ni'n gweithio efo nifer o partneriaethau gwahanol, pobl fel pontio, storiel, amgyddfeydd, llyfrgelloedd. Sesiwn diolch. Yn llofnod teulu, darparu, gwasanaethau a jyst hyrwyddo beth gynnu ni ymlaen i deuluoedd felly. Da ni wedi gwneud yn digidol heddiw yma. Gynnar nhw gymaint o lyfr o'n tŷ, ond mae'n braf cael bod i cael peth gwahanol a dim jyst llyfrau chwaith. Tabledi newydd yma hefyd sy'n ffantastig. Does na'n llawer gallu afforddio nhw, a wedyn pan ti'n gallu afforddio nhw, mae plant yn malu nhw. So, os yw'n cael benthyg nhw, dwi'n meddwl bod nhw'n gwerthfawrogi ac yn parchu nhw fwy. Gret, yndi, mae o. Weithiau dwi'n meddwl bod pobl yn meddwl am y gair amgueddfa fel lle allai diflas i ddod. Ond mae yna lot i wneud yn yr amgueddfa yma yn sicr. Ar hefyd mae'n le gres i ddod fel teulu a dyna pam da ni wedi cynnig yn hynna'n ar gyfer y llofnod dysgu teulu achos mae'n gyfle gret i ddangos be fedra'r teuluoedd wneud yma. Da ni wedi dewis gwneud gweithdi ffotograffiaeth heddiw yma. Ni yn gofyn nhw'n mynd i dynnu lluniau hen bethau. Crefftau a crefftwyr oherwydd mae gennym ni'r gof yma, mae gennym ni'r holli anaddu. Ella rhywbeth dyn nhw erioed i gweld o flaen sy'n reit exciting. A wedyn mae gennym ni'r categori llun teuluol. Da ni wedi mwynhau un yma heddiw go. Dod yma'n aml, ond da ni wedi gweld lot o bethau gwahanol heddiw wrth iwsio'r camrag. Da ni'n gobeithio drwy'r prosiect lle mae'n teuluoedd yn defnyddio hyd yn oed mwy arna ni fel adnodd a fel amgueddfa. Nes i mwynhau Blacksmith am y bit tân. Dach chi'n dod o teulu at ei gilydd, yn gwaith dach chi ddim yn cael amser i wneud yn aml. Dwi'n wedi costio dim, mae hynna'n neis, cos dim pob sy'n mynd i fforddio. I talu i fynd fath o teulu. Dwi'n bod yn drefnu noson gobre pics, sef noson gobre, yn dangos ffilmiau mae plant, pobl ifanc a pobl hun wedi bod yn danfon mewn er mwyn ennill gobre. Yn fuddigol gyntaf ac yn llawn heddi, sealed gan Owain Llyr Pitcher. Mae'r adborth yn really positif. Pob digwyddiad ni'n neud, mae fwy o pobl yn dod i pob un sy'n gret. Mae'n amlwg bod pobl yn siarad, sy'n peth da. A dyn ni'n gobeithio gallu cario ymlaen gyda'r cynllun yma. Yes! Heddiw yma mae gennym ni grŵp o Fusion Network i fewn. Teuluoedd wedi dod i fewn o llefydd sa ddim fel arfer yn cael y chances i ddod at plasmennau neu lle ddim yn gwybod amdan plasmennau. Ac jyst yn rhoi y cyfleoedd yna i nhw gallu trio rhai o'r gweithgareddau sydd gennym ni yma yn plasmennau. And it's got involvement for everyone that's part of the team. Syniad tu nôl i'r cwrs yma ydy trio dod at teuluoedd yn agosach at ei gilydd, trio gael nhw'n challenge o'i gilydd, ond eto yn rhoi cymorth i gilydd hefyd. Sa'n byd gwell na gallu rhoi'r cyfleoedd yna i bawb.